শুভরাত্রি। যে সকল ক্রেতা বন্ধুগণ এখনো বিলিং করেননি দয়া করে আপনাদের Hastini goron rok mo haikin nuk jagui tongo belai kemama sengsa wanama sengsa seng kami kaisa ni te kaisa wo berai leima hairok seng siwo phatar hakotor Bangladesh ni barorok chini haste wo phaibai tong phaimani asuk simia Bangla hani raida sayatei phaibai khok phaibo sikok hap phaibo dagai khai phaibo mohai khaimani patimung nuk jago sal brum brum no bungkhro bungkhro Nukjak piu ka omo hai no kokti salni sanja jorao agulini kaisa shopping mall lo kaisa kotorma sikokno Romkha Bangla hani raida sayatei phaijak Bangladeshi no kokmani bisingtui sai manjaka Bangladesh o boni nok tei aguliwa phaibai kaisa shopping mall kotor o khokui tongmani jorao bono romjaka sengmung tabao bahai ke kaisa ha kotor nite kaisa ha kotor asuk laitete khaibai phaibai sikok ngui tong phaima নিচে থাকা ক্যাশ কাউন্টার থেকে করে নিন।